Hold up. We're gonna go home smelling like farmers. Hey. All right, cool. Now we got something. Let's see. This the one. Yeah. This the one. See, sure. I just want to explain something. When he says Kabun Bambe Ndochama, it's like Shout out Craig to Mack saying, I'm too lazy, hold it for me. Bob, yes. Siphakathi. Sure, sir. Sure. Full clip. Volume. Yeah. Be. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Sokwazi ukuhlanganisa ublack and white njengekhaladi. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Sokwazi ukuhlanganisa ublack and white njengekhaladi. Ngizama ukudramatize iqiniso, ngiya-analyzer. Mix stone nesi-Coca-Cola, ngiyafantasizer. Bathi mteksi urafu ngama-art uzoba yitrouble. Uchero zenza icup, mina ngiyamshada sibe yicouple. Yimo sazorula, bazama ukungithusa, wena usebenza ukickstart imoto, uklema ukuthi yaphusha. Makufika mina uhlehle ngisesibalweni, ugcwele ibottom. Bathi uzothola ikhekhe uye emshadweni uphethe icondom. Bazofola back sekushukuma iskanda nation, ngeke ushaya ama-hot track noma ungavula i-fire station. Awufoli ngaphansi i-direction, awuboni i-compass, so applyela isigela samabhasi, awutholi ibhasari. Ikhono lisebhantshini, engqondweni kudlala idimoni, ixoxo lisesikhathini. Mawufika esigela ujump iperiod. Mangifika kuhlanye i-youth bathi umaqhuzu, ngiyaroka ngishaya i-punchline ngepension, bazophuza ukuyithola. Angithi both ngiyafosta, wena mjida soyaxhuma, ngisangoma esingene emlilweni, ngiyashisa soyavuma. Imvumi ngiyaphenduka ngomsindo, ngiyarasa actual. Igroup liyangisejusa, lifuna ukungiharasa sexual. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Sokwazi ukuhlanganisa ublack and white njengekhaladi. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Ingqondo ivulekile, vula indlela singene phakathi. Sokwazi ukuhlanganisa ublack and white njengekhaladi. uNkulunkulu we-hip hop, i-rap iyangidumisa, sebengichallengeele ebuthongweni, bazama ukungiphuphisa. Sengifaka isandla but I never comprehend, le insimbi engeke igobe ngisho noma ngingajoyina iband. Wena odlela umona kulevene ekhubhampile, sesikubiza ngepiracy ngoba icherry yakhe ikudampile. Uzozenza iselebhe enkundleni kukhala ibandla njalo, uma ungena estage akushayini wena, kushayina impandla. Kusha ngeflow eheavy, ngiyalijimisa ikhehla, bathi ngishaya imarathon kanti ngigijimisa iphepha. Gcwalisela amahleva, kuhlanya amafelase ekasi lami, ngizorepha forever sabe nejealous u-Adam. Yeah, MT mixtape iphumile bafethu, dankie. Alright. Full clip sasesonke bafethu. Nasonke. Nisiphethe grand, sure. Nazoke MT. Thanks, my nigga. And that's